Нӕ программӕйы райдиан куыд загътон, афтӕмӕй уыдзӕн абон бирӕ цымыдисаг фембӕлдтытӕ ӕмӕ алыхуызон информаци. Ӕмӕ ныртӕккӕ сӕ иуы тыххӕй. Ныры дуджы наукӕ ӕмӕ техникон ифтонгдзинад, информатизаци ӕмӕ компьютерон программӕтӕ размӕ афтӕ тагъд цӕуынц, ӕмӕ сӕ фылдӕр хатт адӕймаг ӕййафгӕ дӕр нӕ кӕны. Иуыл нӕма сахуыр дӕ, афтӕ та кӕс ӕмӕ та ног цыдӕр фӕзынд. Сӕ иу Яндекс лицей. Ӕз ӕй нӕ зыдтон, афтӕмӕй та йӕ фӕлварӕны хуызы ӕххӕст кӕнын райдыдтой дыууӕ азы размӕ. Уӕд дзы ӕрмӕстдӕр цалдӕр горӕты пайда кодтой. Абон та дзы пайда кӕнынц бирӕ сахарты скъоладзаутӕ. Уӕвгӕ, уыдонӕн арӕзт у. Ӕхсызгон уый у, ӕмӕ дзы ныр пайда кӕнынц Цӕгат Ирыстоны ахуырдзаутӕ дӕр. Чи бакуыста проект сыххӕст кӕныныл, кӕй руаджы парахат кӕны ӕмӕ скъоладзаутӕн цы пайда у, ууыл абон ныхас кӕндзыстӕм нӕ студийы. Нӕ уазӕг у Хъотайты Таира, информацион технологиты центры хицауы хӕдивӕг. Алы бон ӕгас нӕм цу, Таира. Ӕхсызгонӕй дӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, уымӕн ӕмӕ куыд загътон, афтӕмӕй ӕз уыцы программӕйы тыххӕй ницыма фехъуыстон, афтӕмӕй та йыл дыууӕ азы цӕуы. Махмӕ куыдӕй фӕзынди? Ирыстоны Яндекс лицей Ирыстон царды мидӕг ауадзын уыди информацион технологиты ӕмӕ бастдзинады управленийы хъуыды. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет та сразы суӕвын проекты фӕзуат. Ага, уымӕй ӕххӕст кӕнут, нӕ? О. Афтӕ. Ӕмӕ ӕстдӕсӕм азы йӕ райдианы курдиат Яндексмӕ балӕвӕрдтам. Яндекс сразы сты, цӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы фӕзына Яндекс лицей дӕр. Уыдонӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, пайда у, цас фылдӕр горӕтты дзы пайда кӕной, уый, нӕ? Уымӕ гӕсгӕ сразы сты. Ӕнӕуый та ӕвзаргӕ кодтой, кӕцы горӕтты йӕ парахат кӕной, уый? Нӕ, афтӕ ӕвзӕрстытӕ куыд цӕуынц, цавӕрдӕр условитӕ куы сӕххӕст кӕнай. Город, нӕ? Город, о. Уӕд бар нын ратдзысты ӕмӕ Яндекс лицей байгом кӕнӕм. Ӕмӕ зын домӕнтӕ вӕййынц уыдон? Техникӕйы фӕрӕзтӕ, йӕ фӕзуат хъуамӕ домӕнтӕм дзуапп дӕтта. О. Стӕй ахуыргӕнджыты дӕр хъуамӕ равзарӕм, ахуыргӕнджытӕ дӕр хъуамӕ уой баххӕст ахуырадӕй, ома скъолаты ахуыргӕнджытӕ нӕ, уыдон цалдӕрӕй сӕхӕдӕг ӕвзарынц, то есть тестыты руаджы сӕ Ома сымах дӕр ахуыргӕнджытӕй се ппӕт кӕй фӕндыд, уыдон нӕ райстат, фӕлӕ уыдон дӕр ӕвзаргӕ кодтат, нӕ? Уыдон дӕр ӕвзӕрстыты. Ӕмӕ сӕм хъуамӕ цавӕр ахуырад уа? Йе афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ скъолайы ахуыргӕнджытӕ нӕ бӕззынц, уӕд уӕлдӕр скъолайы? Афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, бӕззынц, нӕ бӕззынц, зӕгъӕн Раст нӕ загътам, фаг. Фӕлӕ сӕ домӕнтӕ Яндекс лицейӕн афтӕ сты, ома скъолайы ахуыргӕнӕг нӕ исынц, фӕлӕ баххӕст ахуырады чи кусы, дополнительное образование, уыдон хъуамӕ уыцы къабазӕй уой. О. Стӕй ахуыргӕнӕгӕн, уыцы ахуыргӕнӕгӕн хъуамӕ уа уӕлдӕр къӕпхӕн, къӕпхӕн кӕмӕ та ахуыр кӕна. Уыцы рӕстӕг куса нӕ сывӕллӕттимӕ. Ӕмӕ зын ссарӕн уыди ахӕм ахуыргӕнджытӕ, ӕви нӕм бирӕ сты? Ну, фондз, фондз ахуыргӕнӕджы балӕвӕрдтам, кӕцыты сӕхи дӕр фӕндыди. Ӕмӕ уыцы фондзӕй дыууӕ равзӕрстой. Хъӕугӕ та цас кӕнынц? Дыууӕ. Дыууӕ хъуыди, нӕ? Мах дыууӕ къласы бахастам, ома дыууӕ къласы нӕ фӕнды, цӕмӕй Ирыстоны Дзӕуджыхъӕуы уа Яндекс лицейы. Ӕмӕ уӕд дыууӕ ахуыргӕнӕджы. Ӕмӕ уӕвгӕ Яндекс лицей та цы у? Йе рхуымӕтӕг лицей цы у, уый нӕ алчидӕр ӕмбары, нӕ фӕлӕ Яндекс лицей та цӕмӕй хицӕн кӕны иннӕ ахуырадон программӕтӕй? Яндекс лицей у Яндекс компанийы ахуырадон проект. Проекты нысан у скъоладзауты ахуыр кӕнын программированийыл, ӕвзаг питоныл. Питон ныртӕккӕ у дунейы популярондӕр ӕвзӕгтӕй иу. Пайда дзы кӕнынц Яндекс, НАСА-йы, Уый компьютерон технологиты ӕвзаг у, Информатизаци. О, афтӕ. Ӕмӕ зын у, ды йӕ зоныс? Ӕз питон нӕ зонын. Фӕлӕ йе ртӕккӕ мын ахуыргӕнджытӕ куыд загътой, мӕнӕ цы заданитӕ дӕттынц сывӕллӕттӕн, уыдон хаттӕй-хатт зындӕр вӕййынц, мӕнӕ студенттӕн кӕй фӕдӕттынц, уыцы заданитӕй. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ тӕригъӕд не сты? Ахӕм зын хӕслӕвӕрдтӕ сын цӕмӕ дӕттынц? Сӕхи бафӕндыди скъоладзауты. Ахуырдзауты сӕхи бафӕндыди Яндекс лицеймӕ бацӕуын. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, сывӕллоны, фыццаджыдӕр мӕ базонын фӕнды, кӕцы кары сывӕллӕттӕ вӕййынц? Яндекс лицейы ахуыр кӕнынц ӕстӕм ӕмӕ фарӕстӕм къласы скъоладзаутӕ, кӕцытӕ ӕвзӕрстытӕ ӕвзӕрстытӕ ацыдысты сентябры ӕстдӕсӕм азы. Ӕвзӕрстытӕ уыдысты дыууӕ хайы. Фыццаг хай уыди интернеты руаджы, тесты хуызы. Дыккаг хай та ахуыргӕнджытимӕ фембӕлдысты скъоладзаутӕ цӕстӕй-цӕстмӕ ӕмӕ сӕ фарстатӕм дзуаппытӕ лӕвӕрдтой. Ӕмӕ хӕслӕвӕрдтӕ та цӕимӕ баст уыдысты? Тестытӕ? Задачатӕ, математикӕйы Уый дӕр компьютер зонынадӕй, ӕвӕццӕгӕн, компьютерон программӕтӕ. Математикӕйы дӕр дзы уыди задачатӕ, компьютеры дӕр гыццыл ӕнцонтӕ. Уый тыххӕй ма Яндекс лицей куыд зӕгъы, сывӕллон Яндекс лицеймӕ куы фӕцӕуы, уӕд программированийы зонындзинӕдтӕ йӕм нӕ вӕййы нырма, нӕ? Кӕмӕдӕр вӕййы, кӕмӕдӕр нӕ вӕййы. Ӕмӕ уый тыххӕй, о, ӕмӕ уый тыххӕй афтӕ ӕвзарыны, кӕмӕн цавӕр ахуырад радта, уый. Куыддӕр афтӕ. Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ тестытӕ чи ацӕуа Яндекс Лицей, уымӕн Яндекс Лицей бацӕттӕ кӕндзӕн хицӕн ахуырадон программӕ, нӕ? Нӕ, Яндекс Лицей Яндекс Лицейӕн ис иу программӕ. Хицӕн программӕтӕ дзы нӕй. Ома, кӕй равзарой, Яндекс лицеймӕ ӕвзӕрстыты руаджы чи Уыдонӕн сӕ зонындзинӕдтӕ иухуызон вӕййынц. Ну, хӕстӕг, кӕрӕдзимӕ хӕстӕг. О, афтӕ хъуыды кӕнынц Яндекс лицей. Ӕмӕ уый фӕстӕ программӕ уже фӕахуыр кӕны сабыргай, ӕви куыдӕй зӕгъон, поэтапно. Къӕпхӕнгай. О, къӕпхӕнгай фӕахуыр кӕны сывӕллӕттӕн. Ӕмӕ дзы цас рӕстӕг ахуыр кӕнын хъӕуы? Яндекс лицей ахуыр кӕнынц дыууӕ азы. Иу аз фыццаг аз октябрӕй апрель кӕронмӕ, ӕмӕ чи фӕвӕййы фыццаг аз, уыдонӕн алкӕмӕн дӕр раттынц сертификаттӕ. Дыккаг азмӕ райсынц сывӕллӕтты, кӕцы фесты фыццаг аз хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Ӕрмӕстдӕр хорз. О, иуылдӕр нӕ бацӕуынц. Хорз чи равзӕрст, бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕмӕн ис, уыдоны. Ӕмӕ дыккаг аз дӕр куы фӕвӕййынц, уӕд та сывӕллӕттӕн раттынц ногӕй сертификат. Бӕлвырд сертификаттӕ. Уӕлдӕр нӕ? Йе рдӕбон афтӕ загътай, сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц дыууӕ азы. Ахуыртӕ куыд вӕййынц? Ома, райсомӕй сихормӕ скъолайы нӕ вӕййынц, астӕуккаг скъолайы. Уӕд ма Яндекс лицейы та фӕссихор фӕахуыр кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр хӕдзарӕй, ома дӕрддзӕф. Нӕ? Ӕви сӕ Цӕгат Ирыстоны университетмӕ ӕрбацӕуын хъӕуы? Дӕрддзӕф ахуыр нӕу. Ӕрбацӕуынц университетмӕ, уым сӕ дыууӕ кабинеты сӕ университет радих кодта, о, дыууӕ хатты къуыри, о, цы 15 сахатыл ӕртын минутыл райдайын сӕ уроктӕ ӕмӕ фондз сахатыл изӕры фӕвӕййынц. Тынг бирӕ дӕр нӕ, ома кӕй фӕнды, уымӕн тынг хорз фадат. О, ма Яндексы ахуыр кӕнынц афтид горӕтӕй сывӕллӕттӕ нӕ, ис Архонкӕйӕ, Елхоттӕй дӕр ма дзы уыди. Афтӕ дардӕй ӕрбацӕуынц. О, ма куы ӕвзӕрстытӕ куы уыди, уӕд фарстой мӕ Елхоттӕй дын зын нӕ уыдзӕн цӕуын, мӕн дам фӕнды. Ӕмӕ ме ӕвӕццӕгӕн хорз уыны, сывӕллӕттӕм ахӕм тырнындзинад кӕй ис, уый. Ирырдӕбон сертификаты кой скодтай, ома ахуыры фӕстӕ сын бӕлвырд гӕххӕттытӕ дӕттынц. Уыцы гӕххӕттытӕ сын и фӕстӕ сертификаттӕ бар ратдзысты куыст ссарынӕн? Сертификат цы у? Уый у документ, кӕцы дын бӕлвырд кӕны, ома ды зоныс. Дӕ зонындзинӕдтӕ. Дӕ зонындзинад. Ӕмӕ куысты. Дӕттӕгмӕ куы рбацӕуай ӕмӕ йын куы зӕгъай, мӕнӕ ӕз ахӕм зонындзинӕдтӕ мӕм и, ӕмӕ куыстдӕттӕг куы хъӕуа, уӕд ӕмӕ куы, куы йӕ бамбара, ацы адӕймаг зоны цӕгдӕр уыцы хабӕрттӕ ӕмӕ йӕ куыст кӕндзӕн уыцы направленийы, уӕд ахай дӕр ӕй райсдзӕн. Ӕмӕ кӕс-ма, куыд дӕм кӕсы, куыстдӕтджытӕ разӕнгардӕй фӕисынц хӕрзӕрыгон фӕсивӕды куыстмӕ? Уӕддӕр нырма скъола нырма ныр каст фесты, Мӕнмӕ гӕсгӕ ис сӕм ӕрмӕстдӕр сертификат. Куыстдӕттӕг куы зона, ацы адӕймаг, ацы ӕрыгон адӕймаг цӕгдӕр йӕ куыст кӕндзӕн, райсдзӕн. О, да, о, да. Куыд загътон райдиан, нӕ ныхас райдиан, афтӕмӕй ныртӕккӕ информацион технологитӕ тынг парахат кӕнынц. Нӕ? Афтӕ тагъд цӕуынц, ӕмӕ фылдӕр хатт адӕймаг йӕхицӕн дӕр стӕрсы, райсом ма хъӕудзынӕн ӕви нӕ, зӕгъгӕ, нӕ? Алцыдӕр компьютертӕ кӕнынц. Бирӕ нӕм ис фӕсивӕд, компьютерон технологитыл чи ахуыр кӕны, ахӕмтӕ? Йе зӕгъӕм, цал адӕймаджы бадӕттынц сӕ курдиӕттӕ Яндекс лицейы ахуыр кӕнынмӕ? Яндекс лицеймӕ афтӕ афӕдз иу хатт бадӕттынц. Афтӕ нӕм афӕдзы дӕргъы, о, афӕдзы дӕргъы курдиат дӕттын. Фӕлӕ рӕстӕг куы рцӕуы, уӕд бирӕ фӕсивӕд. Йе зӕгъӕм, мӕнӕ сентябры, августы кӕрон ӕмӕ сентябры ӕвзӕрст куы цыди Яндекс лицеймӕ, уӕд лӕвӕрд ӕрцыд 90 курдиатӕй фылдӕр. О, фыццаг хаймӕ. Республикӕйы? О, республикӕйы. Мӕ ма мӕм дыууӕ мӕйы фӕстӕмӕ дӕр мӕм дзырдтой ныййарджытӕ, ома мах ертӕккӕ базыдтам, мах фӕнды, мӕ зӕгъын, Хатыр бакӕнут, иннӕ аз уӕ хорзӕхӕй бадӕттут уӕ курдиат. Ме рдӕбон загътай, ома фылдӕр ахуыр кӕнынц ӕстӕм, фарӕстӕм къласы чи ахуыр кӕны, уыцы скъоладзаутӕ. Ер зӕгъӕм, ӕз дӕсӕм, иуӕндӕсӕм къласы ахуыр кӕнын. Нӕй мын ахӕм бар? Уый Яндекс лицейы домӕн у. Яндекс лицей ахӕм домӕнтӕ ни ахуыргӕнджыты тыххӕй, скъоладзауты тыххӕй, ма уый йӕ домӕнтӕ сты. Ӕмбарын ӕй, фӕлӕ дӕумӕ гӕсгӕ скъоладзаутӕн сӕрмагондӕй ахӕм кар цӕмӕн сбӕлвырд кодтой? Ӕвӕццӕгӕн, дыууӕ азы кӕй хъӕуы ахуыр кӕнын. Ома, уӕд ма астӕуккаг скъола дӕр каст фӕуыдзысты, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй. Куысты ссарын ӕнцондӕр у. Йӕ афтӕ зӕгъыс, бирӕ ныййарджытӕ афоныл нӕ базонынц. Ма сӕ уӕвгӕ базонӕн та кӕцӕй ис? Мӕнӕ мах Яндекс лицейы хабӕрттӕ куы кодтам, цӕмӕй Ирыстоны фӕзына, уӕд информацион фӕрӕзты информацион фӕрӕзты пайда кодтам. Телеуынадмӕ дӕр объявлени радтам, интернеты дӕр, радиойы дӕр. Фӕлӕ ӕртӕккӕ бирӕтӕ рӕстӕг нӕма уыны. Мага бирӕтӕ нӕ фехъуыстой уӕддӕр. Ӕмӕ дын уый тыххӕй зӕгъын, искуыдӕй парахатдӕр кӕндзыстут, цӕмӕй йӕ фылдӕр адӕм фехъусой? Кӕнӕ та арӕхдӕр дзурын уый тыххӕй? Ӕвӕццӕгӕн, йӕ рӕстӕг куы рцӕуа та ногӕй ӕвзӕрстытӕ Яндекс лицеймӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыцы фарстайыл лӕмбынӕгдӕр бакусдзыстӕм, цӕмӕй арӕхдӕр фылдӕр информацион фӕрӕзты апарахат уа уыцы хабар. Уый тынг хорз у. Мӕ цӕстон уарзы, цӕмӕй сентябры хъусынгӕнинӕгтӕ куы дӕттат ӕмӕ октябры ног ахуырдзаутӕ куы рбацӕуой, уӕд азӕй-азмӕ фылдӕр куыд кӕной ӕмӕ нӕ гыццыл республикӕйы хорз специалисттӕ фылдӕр куыд кӕной, ёй не ппӕтӕн дӕр мӕ цӕст уарзы. Абон нӕм не студийы уазӕг уыди информацион технологиты центры хицауы хӕдивӕг Хъотайты Таира. Бузныг, Таира.